Общественнӧй котыръяслы отсалан штаб восьтісны юркарса Ёртасян керкаын. Татчӧ позьӧ пыравны быд сикас могӧн. Тані позяс аддзылыны и видлавны майшӧдлана юалӧмъяс. Юралысьлы да гӧсьтъяслы петкӧдлісны карса лӧсьыд гӧгӧртас проект. Кык воӧн 46 муниципалитетын лӧсьӧдісны 149 йӧзаин да 89 йӧр, миллиард шайт дон. На 24-й год у нас запланировано также. Таво вылӧ урчитӧма кар-районъясын 46 территория, торйӧдӧма 298 миллион шайт. Ми лӧсьӧдам 100 йӧзаин. «Неравнодушные сердца» котырын 50 гӧгӧр морт. Штабын найӧ кыӧны маскируйтан тывъяс. Котыртіс уджсӧ Валентина Варанкина, содтӧд тӧдӧмлунъяс сетан педагог. Ветлӧ районъясӧ, нуӧдӧ мастер-классъяс. У нас, конечно, много неравнодушных граждан. Миянлы абу веськодь, но мед эськӧ унджыкӧн вӧлім. Тайӧ ӧд кипӧм удж, кужим кӧ и патронъяс вӧчалім, но ми вӧчам сійӧс, мый вермам. Волонтёръяслӧн мӧд котыр вӧчӧ кос армейскӧй душ. Во чӧжӧн мӧдӧдісны армеечьяслы 26 сюрс комплект. Зэв коланатор передӧвӧй вылын. В конце прошлого года мне удалось лично из рук в руки. Колян воын ме ачым ветлі. Аслам киясӧн сеті миянлысь вӧчӧмторъяс. И окота лои вӧчны унджыкӧс, дасьтысям выль рейс кежлӧ. Защитные сетки сейчас очень актуальны. Маскируйтан тывъяс ёна колӧны. Тышъяс бӧрын сэні кушин артмӧ. Некытчӧ сайӧдчыны, сідзжӧ и душ отсалӧ. Гуманитарнӧй могъяс ӧтувтісны республиканымӧс. Йӧз ыстӧны передӧвӧй вылӧ техника да мукӧд коланаторсӧ. Юралысьлӧн отсӧгӧн «Добрая республика» фонд вӧчис унатор миян воинъяслы. Очень благодарим жителей Республики Коми за вклад в нашу работу. И, Владимир Викторович, разрешите вам вручить благодарственное письмо от нашего фонда, поскольку вы являетесь нашим очень хорошим другом. В условиях специальной военной операции наши ребята, наши бойцы сражаются за независимость и целостность нашего государства, за наше с вами будущее. И нужно нам с вами здесь, в тылу, действовать единым фронтом, объединять силы по поддержке позитивных преобразований. И сегодня в том числе и штаб направлен ровно на это. Бурлань вежсьӧмъясыс и неыджыд проектъяс, и гырысь национальнӧй уджтасъяс, медым сӧвмӧдны страна да республикаӧс. Быд морт вермас волыны штабӧ да вӧзйыны ассьыс мӧвпъяс. Предложили всем и общественным организациям, и политическим партиям. Ми вӧзйим общественнӧй котыръяслы да политическӧй партияяслы вӧзйыны тӧдчана могъяс. Быд партиялӧн аслас видзӧдлас, и ӧтвылысь ми бӧръям медся коланасӧ. Такая консолидация, я считаю, что очень... Татшӧм ӧтувтчӧмыс ӧддзӧдас миянлысь удж, отсалас разьны мытшӧдъяс. Это дополнительная возможность для развития нашей республики. Миян республикалы тайӧ содтӧд позянлун, медым водзӧ сӧвмыны, матыстчыны победалань. Кӧсъя аттьӧавны правительствоӧс да юралысьӧс штаб котыртны отсӧгысь. Штаб — тайӧ йӧзлӧн ӧтувтчанін. Татшӧм сикас площадка виччысисны Комиын, мед пӧртны олӧмӧ быд сикас уджтас. Татшӧм штабъяс восьтасны и мукӧд регионъясын. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.